Assalamualaikum, Bulek. Waalaikumsalam. Nduk, Nduk, Bulek minta tolong. Tolong Bulek disiapin makan siang, semuanya dimasukin ke dalam rantang. Jangan lupa air minumnya, juga kerupuk melinjonya. Bulek lagi di mana sekarang? Di hatimu. Di kios A. Rumah ya, gue telepon dulu. Bentar. Iya, Bang. Assalamualaikum Kakak Bos. Salah, nah ini bocahnya gimana, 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 gimana? Betul, Bang. Bule Wiwi lagi jagain kios Anur, Bang. Gimana Bang Apoy? Kalau sekarang kabur dari rumah, saya masih bisa. Tapi kalau bule udah jagain kios Anur, gimana saya laporan keuangan ke Umi, Bang? Ya lo tenang aja, tenang aja. Iya, Bang. Alhamdulillah. Dik. Iya, Nin. Ada yang mau gue omongin, tapi jangan di sini. Halo, Bang. Maaf, Mas. Yanti belum jadi ngobrol sama Bulek. Tadi tuh Bulek buru-buru langsung pergi ke pasar ya, Mas. Iya. Bule udah ada di sini. Lagi di kios Mang Dharma. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Bulek. Ini yang mau nggak mau, kali ini kamu harus bener-bener ngomong sama Bule. Harus. Oke, Mas. Nyun sewu, Mas. Ini maksudnya Yanti nyusul Bulek ke pasar. Jangan, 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 jangan. Nanti aja kalau Bule udah pulang ya. Oke, Mas. Ya, makasih ya, Yang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana si Ismet nih? Ditinggal bentar doang udah ngayap lagi. Bener-bener tuh anak. Loh. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Siapa yang naruh ginian di mari nih? Emak, kenapa? Masalah? Ya masalah lama. Ini ganggu orang jalan, ganggu lalu lintas. Nggak sekalian aja, mak taruh portal di mari. Yang bilang mengganggu orang banyak itu Natomi. Yang bilang mengganggu lalu lintas juga baru Natomi. Dari tadi orang lewat biasa aja, nggak ada yang bilang nggak boleh. Ya Allah, Mak. Tapi Mak masalahnya. Emak pasang ini tuh karena untuk menghindari dosa. Dosa? Iya, dosa Ismet sama Bu Ani. Ismet udah mau nikah, udah ngasih cincin ke Neng Biba. Jadi dosa kalau Ismet sama Bu Ani masih lirik-lirikan. Kenapa jadi ribet gini sih masalahnya? Mak, saya itu cuma mau ngingetin. Di mari nih, di Pasar Genjing semuanya ada aturan. Ah, yaudah dah. Biar orang yang berwenang aja yang ngurusin. Ribet urusan namanya. Ame siapa? Ame siapa? Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, apakah yang harus hamba lakukan ya Allah? Apakah hamba harus bertahan dan sabar menunggu? Atau hamba harus mengalah dan pergi ya Allah? Kalau memang pergi adalah jawaban yang terbaik untuk hamba, maka hamba akan pergi ya Allah. Tolong berikanlah petunjukmu ya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Ya Allah, Bu Ani jangan pergi, Bu Ani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa Bibah? Sakit? Enggak kok Bang Tommy. Bang Tommy lihat Bang Fang nggak? Oh, Fang lagi keluar. Lagi ada urusan masalah kaos. Emangnya kenapa? Saya mau minta tolong. Oh, minta tolong apa ya? Bilang aja sama gue. Pasti gue penuhin. Cincin? Buat Aang? Saya mau nitip ini. Berarti bener dong. Bener apanya, Bang? Enggak. Enggak apa-apa. Terus mau diapain tuh cincin? Tolong kasihin ke Bang Fang. Kenapa nggak lu langsung aja ngasih ke dia? Ya udah kalau Bang Tommy nggak bisa, biar saya aja. Nggak apa-apa. Gue bisa kok. Biar ntar gue yang kasih ke Pang. Ya. Makasih ya, Bang. Ya sama-sama. Ya deh, gue cabut dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Rohmat diserang sama Bang Gondrong dan Bang Jenggot. Lu kata siapa ya? Anak buah gue yang lihat. Aneh. Kenapa? Kemarin Bang Boski juga diserang sama Bang Gondrong dan Bang Jenggot. Ya gue tahu. Lu? Gue cuma mau bilang, lo hati-hati. Maksudnya? Cuma itu yang bisa gue kasih tahu. Ya udah kalau gitu ayo cabut dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Nina, kenapa kau tidak berterus terang nah sama Diki? Siapa tahu dia mau bantu kita. Iya tuh. Diki belum saatnya tahu. Ah, terus Sukirman, kapan kau mau cerita sama dia? Harusnya Sukirman sudah tahu. Hah? Iya, kenapa dia bikin saya pusing ini perempuan satu nah? Naya harus masuk ke Makmur secepatnya sebelum Nina. Lintang cahayu aku men. Tuh kan Pak, apa saya bilang? Si Wiwi itu emang pernikahannya kagak jelas. Tuh, semua kembangnya diangkutin no sama IO-nya. Udah Bu, nggak usah diomongin, nanti Dewi marah. Lah, mau marah sama siapa? Emang saya yang ngangkutin, orang IO-nya. Ih, enak aja. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Ntar toh, Nak Dharma kok rada pucet sakit nih? Enggak Pak. Pasti tuh, Bang Dharma sakit habis diapa-apain ya sama Wiwi. Enggak Mak. Saya permisi mau masuk dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, iya, mau nahan kesel. Assalamualaikum, Bule. Waalaikumsalam. Dok, Bule minta tolong. Tolong Bule disiapin makan siang, semuanya dimasukin ke dalam rantang. Jangan lupa air minumnya, juga kerupuk melinjonya. Bule lagi di mana sekarang? Di hatimu. Di kios Anur, Bule lagi nungguin calon Pak Lekmu. Calon Pak Lekmu itu melakukan ghosting lagi, Nduk. Hilang lenyap di telan bumi. Nduk, calon Pak Lekmu jangan-jangan udah pulang ke kontrakan ya? Kamu lihat nggak? Ya. Ya udah kalau gitu. Pokoknya sekarang kamu siapin makan siang buat Bule. Sebentar lagi diambil sama Mas Kampleng. Nggih, Bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Kampleng, Ya Bulek, tugas paham sudah kamu apa? Maksud Bulek apa nih? Kamu sudah paham tugas?